Tüdru punanäost ja teeme siis salmis meloodia kahehäälseks mõnedes kohtades. Selles kohas. Helge, kerge, need sõnad seal. Enne mängisid niimoodi, aga kuna tegemist on meil bestuuriga, siis meil on siit üks tähtis noot puudu, D-noot on puudu. Paneme selle siia, saame siis ja tertsi. C-duur toob edasi, jällegi E-noot oli puudu. Nüüd on A-moll, C-noot oli puudu, paneme sinna. Et nagu kõige lihtsam on vaadata, et lihtsalt tertsid on siin. Järgmine rida on peaaegu sama suuna, algus oli sama ja lõpp lihtsalt oli. Nüüd siin võiks ühe häälega, ühe häälselt mängida, aga paneme siia ka. Ehk siis, mul peas on pärlitest on juuset ilmevad. Nüüd siia tahaks saada ühte nooti juurde, aga ei pane praegu.